Көңіл күйің жақсы ғой? Көңіл күйім жақсы. Немене немеге мәссің? Кеше айлық түскен. Сөйтіп ана банкоматтан шешіп алмайын ба бар? Сөйтіп үйге барсам, келініңіз айтады да, қанша түсті? Айлығың қанша болды деп. Айлыққа қарап бір күлем, келініңізге қарап бір күлем. Бір кезде уады күліп аттым, балам кеп тұр. Әкені әпересің деп. Оған бір күлем. Ортына тартсам, ортына жетпейді. Мұртына тартсам, ортына жетпейді. Ай, ай, бұл іштен емес. Күлкінің көкесі пенсияға шыққанда болады. Сен қазір қатын мен балаң бетіне қалай қараймын деп отырсың ғой. Ол кезде немерең бетіне қалай қараймын деп күлесің. Күліп, күліп, ішегің түйіліп, өлесің ақыры. Олар өлді өлдіреді екен олар. Бұл күлкіден өліп құтылмасаң, тірі құтылмайсың. Сен сен қашсаң үйді күл. Неге? Бірге күлем.